keskkonna toetus, peaks olema kohaliku omavalitsuse toetus, peaks olema haridusministeeriumi toetus uurimusliku õppe läbiviimisele, siis Pärnus on juba selles suunas suured sammud astutud. Nii et Marko Nappalun, Pärnu linna valitsus, kõigile tegijatele, et oleme saanud võimaluse osaleda nii suures projektis. Numbrid kodulehel, mida Illar küll ei mäletanud, on väga märkimisväärselt. Lisaks sellele ütlen teile, et ärge otsige ettevannet materjaleid, et meid õigele sihile seada. Täiendasin oma sõnavõtu teemat. Esialgselt oli see kohalik omavalitsuste poolt, aga kuna mul ei ole pädevust rääkida teistest, ma natuke uurisin, aga ma ei leidnud sellist varianti. Siis ma panin. Aga see, mis peab tulema, see tuleb. Oktoobris astus mu juurde Pärnu Rääma põhikooli tollane direktor ja ütles, et tule kuulama. Tema tahtis oma õpetajad kaasata. Täna pean tõdema, et nende silmis ära ei tõusnud. Aga huvi meis küll. Ja siis me pöördusimegi härra Toomas Tenno ja proua Karin Hellati poole. 2003 algas ettevalmistav tegevus. 18. juuni oli esmane koolitus. Ja juunis olid kohtumised ka haridusteaduse.